O, inaaj etal kōn ke Anij eṃṃan, inaaj etal kōn ke Anij eṃṃan, inaaj lōḷḷap kōn ke Anij eṃṃan, ej eṃṃan ñan eō. O, inaaj etal kōn ke Anij eṃṃan, inaaj etal Inaaj lōḷḷap kōn ke Anij eṃṃan, ej eṃṃan ñan eō. Ikōṇaan lōḷḷap ilo toḷ ko reutiej tata. Aṃ soje bwe ñan aṃ soje ban bōj rak tūriaṃo ḷọk. Aṃ soje jukjuk eō, aṃ soje ḷap ñan eō. Ejjeḷọk. Ejjeḷọk juon ekar kepaak-tok eō. Ri laḷ in iuṃwin laḷ ren jeḷā kōn ṃool eo ke ear bōktok eō jān maroñ ñan meram. Aṃ soje ḷap ñan eō. O, inaaj etal kōn ke Anij eṃṃan, inaaj etal kōn ke Anij eṃṃan, inaaj etal kōn ke Anij eṃṃan, ej eṃṃan ñan eō. Inaaj etal kōn ke Anij eṃṃan, inaaj etal kōn ke Anij eṃṃan, inaaj lōḷḷap kōn ke Anij eṃṃan, ej eṃṃan ñan eō. Hallelujah. Eḷap aṃ tiljek ko aerro. Juṃaik ro ri jerọwiwi. Kwōj tōl kōm ñan wūnin dān ko reḷap aerro. Jeḷak men ej kōjepel eō jān kwe. Jen kōṃṃan ilo tiljek. Eḷap aṃ tiljek ko aerro. Juṃaik ro ri jerọwiwi. Kwōj tōl kōm ñan wūnin dān ko reḷap aerro. Jeḷak men ej kōjepel eō jān kwe. Aṃ soje ḷap im ḷap. Aṃ soje ḷap im ḷap. Aṃ soje ḷap im ḷap. O, aṃ soje ḷap im ḷap. Aṃ soje ḷap im ḷap. O, aerro. Jen kōṃṃan ilo tiljek. Eḷap aṃ tiljek ko aerro. Juṃaik ro ri jerọwiwi. Kwōj tōl kōm ñan wūnin dān ko reḷap aerro. Jeḷak men ej kōjepel eō jān kwe. Bar juon ṃōk ilo tiljek. Eḷap aṃ tiljek ko aerro. Juṃaik ro ri jerọwiwi. Tōl kōm ñan wūnin dān ko reḷap aerro. Jeḷak men ej kōjepel eō jān kwe. Aṃ soje ḷap im ḷap. Aṃ soje ḷap im ḷap. Jen kōṃṃan. Aṃ soje ḷap im ḷap. O, aerro. O, aṃ soje ḷap im ḷap. Libōkbōk kōn bōtōktōk. Aṃ soje ḷap im ḷap. O, aerro. Eṃṃan ijin aṃ soje. O, aṃ soje ḷap im ḷap. Aṃ soje ḷap im ḷap. Aṃ soje ḷap im ḷap. O, aerro. Aṃ soje. Aṃ soje ḷap im ḷap. Libōkbōk kōn bōtōktōk. Aṃ soje ḷap im ḷap. O, aerro. Hallelujah. Ej ba aṃ jouj eḷap aṃ ḷap. Aet Irooj, koṃṃool kōn jouj in aṃ ḷap ñan mour kein am. Aṃ jouj eḷap aṃ ḷap. Aṃ jouj eḷap Jisōs, O Irooj. Ae koṃṃool Irooj. Im Jisōs eḷap im laḷ. Libōkbōk kōn bōd, ae jelibōkbōk kōn bōtōktōk eo. Im Jisōs eḷap im laḷ. O Irooj. Aet Irooj. Irooj keememej armej ro aṃ, keememej ro nejim, keememej kallib ko aṃ Irooj. Irooj keememej armej ro aṃ, keememej ro nejim, keememej kallib ko aṃ Irooj. Aet Irooj koṃṃool. Kwaar keememej kōm ilo ruṃwij eo aṃ Irooj. O Jisōs. Aet kōpeḷḷọk būruōm Irooj. Kōmij pād ilo aō kobrak kōm kōn aō kajoor. Jok ilo kōm. Kōmij pād ilo aō kobrak kōm kōn aō kajoor. Jok ilo kōm. Ak karuwainene Jetōb ilo būruōm. Karuwainene Jetōb. Kōmij pād ilo aō aṃ. Aet ij pād ilo aō aṃ. Kobrak kōm kōn aṃ kajoor. Jok ilo kōm. Come on, church. Karuwainene. Karuwainene Jetōb. Kōmij pād ilo aō aṃ. Kobrak kōm kōn aṃ kajoor. Jok ilo kōm. Eṃṃan ijin, karuwainene Jetōb. Karuwainene Jetōb. Come on, just karuwainene Jetōb ilo būruōm. Kōmij pād ilo aō aṃ. Kobrak kōm kōn aṃ kajoor. Jok ilo kōm. Eṃṃan ijin, bar karuwainene Jetōb kwōjarjar. Kōm karuwainene Jetōb. Kōmij pād ilo aō aṃ. Kobrak kōm kōn aṃ kajoor. Jok ilo kōm. Karuwainene Jetōb. Kōmij pād ilo aō aṃ. Kobrak kōm kōn aṃ kajoor. Jok ilo kōm. Karuwainene Jetōb. Kōmij pād ilo aō aṃ. Kobrak kōm kōn aṃ kajoor. ippān doon, karuwainene Jetōb Kwōjarjar. Karuwainene Jetōb. Kōmij pād ilo aō eo aṃ. Kobrak kōm kōn kajoor. Kōmij kioke ilo kōm. Bar juon ippān doon, karuwainene Jetōb. Karuwainene Jetōb. Kōmij pād ilo aō eo aṃ. Kobrak kōm kōn kajoor. Kōmij kioke ilo kōm. Im kwe wōt unin dān ilo. Kōmij pād ilo aō eo aṃ. Kobrak kōm kōn kajoor. Im kioke ilo kōm. Ij tōbōḷatake. Ij tōbōḷatake. Ij tōbōḷatake. Come on. O Irooj. Jen ippān doon. Ij tōbōḷatake. Obrak lowaan ṃwiin kōn nōbar. Ij tōbōḷatake. Ijo kwōj pād ie, ajeḷọk aolep juon men in katok emour ñan Jisōs. Hallelujah. Come on, armej ro an Anij. O Irooj, ij tōbōḷatake. Ij tōbōḷatake. Ij tōbōḷatake. O Irooj, ij tōbōḷatake. Aet, kōmij kautiej eok ilo raelep in rainin. Etōllọk im bōk utiej, etōllọk im bōk nōbar. Kōmij pād ijin bwe kōmin nōbar eok, kōmij pād ijin bwe kōmin kautiej eok. O kwōj Anij eo ilōñ in anij otemjej. Im etōllọk in bwe armej ro aṃ ren nōbar eok. O Jisōs, koṃṃool Jetōb Kwōjarjar. Kwaḷọk aṃ aiboojoj. Eṃṃakūt jān ṃaan ñan lik, jān iōñ ñan rōk. Uñūr kajjojo family kein. Uñūr kajjojo armej rein. Come on, bar juon ippān doon. Ij tōbōḷatake. Ij tōbōḷatake. Aolep ro elōñ lọñier, come on. Anij eo kwōj pād ie. Ij tōbōḷatake. Leḷọk utiej im aiboojoj ñan Jisōs. Etōllọk in bōk nōbar. Etōllọk in bōk utiej. Hallelujah. Irooj, ij tōbōḷatake. Ij tōbōḷatake eok. Ij tōbōḷatake eok. O Irooj. Ippān doon kōnke Irooj. Aet, kwōj pād ijin. Ijo eutiej tata, koutiej jān Anij otemjej. Bar juon ippān doon kōnke Irooj. Kōnke Irooj. Come on, ippān doon. Ijo eutiej tata, pād ijin. Ej pād ijin ilo raelepen rainin. O Jisōs, koṃṃool. Anij otemjej. Hallelujah. Ijaje wōt jete ear kobatok ilo raelepen rainin. Meḷeḷe raar kobatok ilo raelepen rainin im elōñ nañinmej ilo ānbwinnōṃ im kwōj aikuj kemour. Ak elōñ struggle ko kwōj iooni, kwōj kōṇaan ioon Anij. Ñe kwe in, ña ij kajjitōk bwe kwōn wōnṃaantak ñan ijin ṃaan. Rikaki im kōrā in rikaki rej pojak bwe ren door peier ioṃ. Jabdewōt eo ej aikuj jar, come on, wōnṃaantak. Iien in ej ñan kwe. Jetōb Kwōjarjar ej pād ijin bwe en uññūr eok im kemour eok. Jisōs make ear ba ijellọk im jilkintok juon ri jipañ. Wōn ej Jetōb Kwōjarjar? Ej pād ijin. Hallelujah. Kwe Anij. Kwe Anij. Rikaki im kōrā in rikaki, come on, wōnṃaanḷọk wōt im jar ippān rein. Kwōj pād ilo online, ña ikōṇaan bwe kwōn lelōñḷọk peiṃ im kaalikkar bwe kwōj aikuji Anij ilo raelepen rainin. Kemour eō, Irooj, Ri Kemour. Aet kwōj bōktok kemour. Uñūr rein rej jutak ijin. Ij jar kōn complete healing and power ilo etan Jisōs. Nañinmej diwōj jān ānbwin. Metak diwōj jān ānbwin. Kōmij kūr ñan Anij eo aṃ emour. Anij eo ej kwaḷọk ilo naan ko an bwe eban likūt kōm. Raelepen rainin ña ij jar. Ña ij jar kōn kemour. Aolep ro rej struggle, Irooj kwōnaaj bōktok victory. O, ilo etan Jisōs. Rein rej tune in ilo raelepen rainin ña ij jar bwe Anij kwōn bōktok kemour im rōḷọk ilo etan Jisōs. Nañinmej in cancer ilo etan Jisōs eṃṃakūt jān ānbwin kein. Nañinmej ko rej pād ilo ānbwin. In Jesus' name. Leave now. Ilo etan Jisōs. Ejjeḷọk jikiṃ. Ejjeḷọk jikiṃ. Kwe Anij. Aet kwōj bōktok kemour. Come on, aolep rein ijin ṃaan lelōñḷọk peiṃ im kaalikkar ke kwōj aikuji Anij. In Jesus. Jemour. Hallelujah. Ijaje ewōr jete ear itok jibboñōn in rainin im ej kabbok uwaak ilo mour eo an. Ñe kwe in, ña ij kajjitōk bwe kwōn lelōñḷọk peim. Irooj ej pojak in kwaḷọk an aiboojoj ioom. Ñe kwe in, kwōj pād ilo jea eo, come on. Lelōñḷọk peim im kaalikkar ñan Anij. Ilo etan Jisōs. Ña ij jar im ij lewōj rein, Irooj Jisōs, rej kabbok uwaak ilo mour ko aer. O, ilo etan Jisōs. Through kwe Jisōs, kwōj kwaḷọk uwaak ñan kōm. Im raelepen rainin ña ij jar ilo etan Jisōs. Ilo etan Jisōs. Kwe Anij. O, ej pād ijin. Come on. Kwe Irooj. Letok aṃ innaan in kōj mour eo. E Irooj. Bar juon ippān doon, kwe Anij. Kwe wōt Anij kwōj kemour. Ejjeḷọk bar juon, ak kwe Irooj kwōj ri kemour. Letok aṃ innaan in kōj mour eo. Kwe Irooj. Edeṃ im āliktata ippān doon, kwe Anij. Receive the healing. Ilo etan Jisōs. Ilo etan Jisōs. Aō ri kemour, letok aṃ innaan in kōj mour eo. Aō ri kemour. Hallelujah. Ededeḷọk an Anij kemour ro rej nañinmej. Hallelujah. Jibwe pein armej ṇe iturūṃ. Jouj ej itok bwe jouj jen jar kōn doon. Kwōjaje kajjien armej ṇe ilo tuanmiiñ, tuanmooṇ. Kajjitōk etan im ta eo kwōj kōṇaan jar kake. Kwōban jar kōn juon men eo kwōjjab jeḷā ta eo kwōj jar kake. Ak kwōnaaj jar kōn juon men eo kwōjeḷā ta eo kwōj itōn jar kake. Ña ij kajjitōk bwe kwōn kajjitōk ippān armej ṇe ilo tuanmiiñ, tuanmooṇ. Ta eo kwōj kōṇaan jar kake, kwōjaje kajjien kajjitōk etan im ta men in aikuj eo an. Eklejia in ej eklejia in jar. Im ej tōmak ilo men in kabwilōñlōñ. Hallelujah. Wāween an eklejia in jar ej fervently. Jar koḷap. Ejjab kōnke Anij ejjab roñ. Ak eñin ej būruon prayer warrior. Hallelujah. Kwōpojak ke in jar ijo kwōj pād ie. Ña ikōṇaan bwe kwōn kotak ainikiōṃ ijo kwōj pād ie. Jisōs, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok, koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ña ij lewōj armej in ilo tuanmiiñ, ña ij lewōj armej in ilo tuanbwijmaroñ. Kwōj lo ban im ṃōjṇọ, kwōj lo aikuj. Im raelepen rainin kōmij cry out. Kōmij jar, Irooj Jisōs. Kōmij ñūr ñan eok, Irooj Jisōs, bwe kwōn jipañ kōm im kake ñan kōm. Kwōj lo ban im ṃōjṇọ. Kwōj lo aikuj, Irooj Jisōs. Kwōj kwaḷọk ilo naan ko aṃ bwe kwōban likūt kōm bwe kōmin make iaam. Im raelepen rainin kōmij intercede im kotak kajjojo men in aikuj. Ña ij jar bwe Irooj kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kemour ro rej aikuj kemour. Kaenōṃṃan ro rej aikuj aenōṃṃan. Kaketak ro rej discourage, Irooj Jisōs. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej pojak in bōk jikin. Ilo etan Jisōs. Hallelujah. Ej jouj jen jar kōn rūkaki ro ad. Amen. Ewōr jete ej iọkwe rūkaki ro aer? Rainin erro ej ilọk ñan aelōñ ko ad im jen jar āinwōt juon eklejia eo ej jutak likierro ilo aerro itoitak jān jikin ñan jikin im kōṃṃane ta in Anij ej kūr erro ñan kōṃṃane. Jen kotak Pastor Tajen im Pastor Pete ilo aerro kōṃṃane trip in aerro ñan aelōñ ko ad. Jen jar kōn safety, jen jar kōn kōjparok. Minister Ratin, itok im bōk mic in im lead e kōj ilo adwōj rally ippān doon im kotak rūkaki ro ad. Come on, kotak ainikiōṃ ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Hallelujah. Jouj jen jar. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok kōn rūkaki rein jinem im jemam, Irooj Anij, koṃṃool kōnke kwaar letok jet aṃ ri tōl, Irooj, ro me rej kea kōn mour an armej. Kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane throughout Ṃajeḷ Island, Irooj Anij. Ña ij jar bwe ilo trip in aerro favor, kōjeraaṃṃan eo aṃ, oror eo aṃ enaaj ilọk ṃaanḷọk, Irooj. Ilo aer naaj ilọk ministry aṃ meet-i aolepen ri kien rein aṃ Irooj ilo aelōñ ko aṃ. Koṃṃool kōn aṃ kōpeḷḷọk kōjām Irooj ilo Mājro Irooj, ilo Arṇo, ilo Ebeye, aolepen jikin kein Irooj. Ña ij jar kōn kōjeraaṃṃan eo aṃ, ña ij jar Irooj Anij bwe en aṃ enjeḷ in kōjparok en itok im oror eō, lewōj ajri rein nejierro, ajri rein jibwierro Irooj Anij ilo aer pād ettoḷọk jān er, barāinwōt rūtto rein jineer im jemāer Irooj Anij. Ña ij jar Irooj bwe kwōn kalbubuuk erro Irooj Anij, pād ippāerro ilo aerro ilọk in meet-i kajjojo family. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane ñan rikaki rein jinem im jemām Irooj Anij. Koṃṃool, kōmij nōbar eok ilo etan Jisōs, koṃṃool wōt. Amen. Im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Hallelujah. Jouj maroñ ke itoitak im kōjeraaṃṃan doon ilo raelepen rainin. Inaaj deḷọñ ilo kōj im kōn kaṃṃoolol lobūbō. Inaaj deḷọñ ilo kōj im kōn neba. Inaaj ḷoor ainikien naan eo an jeaar kōṃanṃan. Inaaj tok lōñ bwe ear kaṃōṇōṇō kōm. Inaaj deḷọñ ilo kōj im kōn kaṃṃoolol lobūbō. Inaaj deḷọñ ilo kōj im kōn neba. Inaaj ḷoor ainikien naan eo an jeaar kōṃanṃan. Inaaj tok lōñ bwe ear kaṃōṇōṇō kōm. Ear kaṃōṇōṇō kōm, ear kaṃōṇōṇō kōm. Inaaj tok lōñ bwe ear kaṃōṇōṇō kōm. Ear kaṃōṇōṇō kōm, ear kaṃōṇōṇō kōm. Inaaj tok lōñ bwe ear kaṃōṇōṇō kōm. Inaaj deḷọñ ilo kōj im kōn kaṃṃoolol lobūbō. Inaaj deḷọñ ilo kōj im kōn neba. Inaaj ḷoor ainikien naan eo an jeaar kōṃanṃan. Inaaj tok lōñ bwe ear kaṃōṇōṇō. O, ear kaṃōṇōṇō kōm, ear kaṃōṇōṇō kōm. Inaaj tok lōñ bwe ear kaṃōṇōṇō kōm. Ear kaṃōṇōṇō kōm, ear kaṃōṇōṇō kōm. Inaaj tok lōñ bwe ear kaṃōṇōṇō kōm. Hallelujah. Amen. Ṃokta jān aṃ jijet reiwōj ñan armej rein ilo tuanmiiñ, tuanmooṇ, im ba ñan e, Anij en kōjeraaṃṃan eok. Kwō maroñ jijet ippān doon. Praise God. Ṃokta jān aō naaj wōnṃaanḷọk wōt ñe ewōr ri tōl ilo aolepen side kein, ñe kōjeañ maroñ kannetok side eo. Kōjeañ ej lo an lukkuun obrak ijin. Kōjeañ maroñ kannetok side eo bwe en lōñ jikin armej ilo raelepen rainin. Hallelujah. Ewōr jete ej ṃōṇōṇō ilo raelepen rainin ba amen. Okay, jej itok bwe jen welcome e aolep ilo raelepen rainin im ñe ej kab kein kajuon aṃ kobatok im pād ilo service kein ilo King. Eñin men eo jej kōṃṃane. Ej lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie. Im eklejia kein renaaj karuwainene eok kōn karuwainene eo emān tata. Ewōr ke juon, lelōñḷọk peiṃ. Praise God, ewōr juon, ebar wōr ke? Ruo, ebar wōr ke? Jab mijak, jab jook, jab āliklik, kōjeañ ej ri Ṃajeḷ. Hallelujah. Ebar wōr ke? Ej kab kein kajuon, ri pālle rej ba first time. Ej kab kein kajuon, ṃaan jein aṃ itok im pād ilo service kein ilo King Springdale. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Praise God, elōñ adeañ ri lotok, praise God, ewōr bar juon ijo. Ebar wōr ke? Lukkuun ṃool in ri Ṃajeḷ bwe rej jab mijak. Hallelujah. Ebar wōr ke? Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Amen. Ekwe, ri tōl ro ṃōtta jouj im jipañ e. Leḷọk form kein bwe jen maroñ in naaj call e armej rein im kaṃṃoolol er kōn aer kar kobatok im pād ilo service in ilo rainin. Ewōr juon card renaaj lewōj ñan eok. Ejjab bwe kōmin bōk information ko aṃ. Ak eñin men eo kōmij kōṃṃane ilo kajjojo wiik, ej call e aolep ro rej kab kein kajuon aer kobatok im pād ilo service kein im kaṃṃoolol eok kōn aṃ kar itok im ṃōttan ilo service in. Im aolepen team in ijin rej call eok im kaṃṃoolol eok kōn aṃ kar itok im ṃōttan ilo service in. Kwōj pād ilo online, ña ikōṇaan bwe kwōn text e nōṃba ṇe ilo screen ṇe aṃ im ba kwe new ak kwe ri kāāl Im rein ilo control renaaj jeje waj eok, ak jeje waj ñan kwe, im ba kwōlukkuun eṃṃool kōn aṃ kar kobatok im ṃōttam ilo service in. Ri eklejia, ewōr jete ej keememej wōt karuwainene eo ad en ba amen? Kwōpojak kein karuwainene armej rein? Ña ij bōnbōn ñan jilu, im jouj naaj laṃōj kōn juon ainikien karuwainene eo emān tata. Juon, ruo, jilu. Kōjro maroñ in kōṃṃan eṃṃanḷọk jān joñan in. Juon, ruo, jilu. Anij en kōjeraaṃṃan kōjwōj aolep. Ilo etan rikaki rein ad, Global Pastor Doctor James Marako im Pastor Colin, kobatok rikaki ro rej tōl kōm ilo ministry in an ri Ṃajeḷ, Pastor Dajin im Pastor Betty, im kōmro, im aolep ri tōl rein, kōm kōṇaan ba kwōlukkuun eṃṃool kōn aṃ kar likūt iien ko aṃ raorōk im kobatok im ṃōttam ilo service in ilo raelepen rainin. Ekwe, jouj leḷọk bwijin kabbokbok bar juon alen ñan Jisōs ilo raelepen rainin. Im jenaaj lale kōjjeḷā ko, ta ko rej kōṃṃan ilo King ilo wiik in, im barāinwōt ilo allōñ in. Jouj im lale. Iọkwe, eta in Adlian, im koṃṃool kōn aṃ kar kobatok ñan King's Marshallese. Ijo kōmij eñjake mour ippān armej, kajoor im wūn. Ñe ej kab juon katten aṃ kobatok, scan e QR code in. Erkein ej men ko rej bōk jikier ilo wiik in im allōñ in. Ewōr ruo iien prayer meeting rej bōk jikier, 5 awa ñan 6 awa jibboñ ilo housing eṇ ak 8 ñan 9 ilo main sanctuary. Ewōr weekly service ko ñan aolepen baaṃle eo aṃ. Erkein ej men ko rej bōk jikier ñan kwe im baaṃle eo aṃ. Ñan meḷeḷe ko reḷapḷọk, iwōj ñan Next Step Table ak visit wōj www.kingsmarshallese.com. Im jab meḷọkḷọk in follow e social media ko an King's Marshallese. Koṃṃool im Anij en kōjeraaṃṃan. Wāween kilen leḷọk ej kab pidodoḷọk ñan kwe ilo aṃ leḷọk online. Eñin ej kilen. Visit kingsmarshallese.com/leḷọk. Ñe ejjab, text e ñan Casey Spring Delmar ñan 777-9777. Click e link ṇe im follow e step kaṇe ilo screen ṇe. Likūt joñan amount eo kwōj leḷọk. Kāālōt juon iaan option kein, juon ṃōttan joñoul, tithe, ak daily seed. Koṃṃool kōn aṃ bōk ijo kuṇaaṃ, Anij en ḷapḷọk an kōjeraaṃṃan eok. Wiik in laḷ jān jukjuk in pād in, enaaj itok team eo an ICOM ñan aolep ro me rej kōṇaan jeḷā im meḷeḷe ta in me ej jelōt kōjeañ ilo jukjuk in pād in kōn an jakoḷọk ri Ṃajeḷ rein aer itok im kalbuuj er. Ekwe Sunday in laḷ. Aolep ren ba Sunday in laḷ. Ña ikōṇaan bwe kwōn itok im roñjake ta in armej rein rej itok in kōmeḷeḷe kōjwōj kōn problem in ej jelōt kōjeañ ilo jukjuk in pād in. An ICE rein itok im kajju deḷọñ ilo kapijukunen kein im bōk likao rein ilo adwōj jab meḷeḷe. Im ña ikōṇaan bwe kwōn naaj kobatok ilo Sunday in laḷ, renaaj itok im pād ilo service in im ālikin renaaj itok in kōṃṃane ta in me rej itōn kwaḷọk ñan kōjwōj ilo jukjuk in pād in. Amen. Ekwe, jān King ilo peḷaakin laḷ in, rikaki ro ad rej pād ilo Hawaii ilo train, im pojak ñan aerro ilo ñan Ṃajeḷ, im kwaḷọk plan in ekkal eo ad ilo aelōñ ko ad, im jān Mājro renaaj ilọk ñan Arṇo, im bar lale ijin jej pojak in kajutake, im jān Arṇo kiiō renaaj ilọk ñan Ebeye. Ña ikōṇaan bwe kwōn jar. Ñe ewōr ri Ebeye ilowaan ṃwiin, kōpeḷḷọk wāto eo me ejjeḷọk kobban ñan jikin jar. Ewōr jete ri Ebeye ren ba amen? Hallelujah. Ajeḷọk wāto eo aṃ ñan jikin jar. Im kwōnaaj lo an Anij kōjeraaṃṃan eok. Amen. Ekwe erkein ej news in peḷaakin aolepen King. Im jouj im kotak rikaki ro ad ilo aerro travel im itoitak im kōṃṃane ta in erro ej kōṃṃane. Aolep iien ña ij ba ñan ri tōl rein ej ilōñ in maroñ otemjej. Ak kaṃṃoolol bwe erro sacrifice im roñjake kūr in an Anij ilo aerro kōṃṃane ta in erro ej kōṃṃane. Amen. Eo, jej itok bwe jen kattine ilo raelepen rainin. Ewōr jete ri kōtḷọk an ṃwiin en ba amen. Kwōmaroñ in kajjitōk ta in ekkat ine rikaki. Ke ej jutak eklejia kein an King, 73 location, ej kōn ta in jej kōṃṃane. Im eñin kōttōpar eo ad bwe 500 campus ilo peḷaakin mainland, peḷaakin Hawaii, im barāinwōt ilo aelōñ ko ad. Ewi wāween bwe jen maroñ in fulfill e 500 campus in? Ej bōk wōt kwe. Kwōn ba ña. Ej bōk wōt kwe bwe kwōn jutak likin ta in me jej kōṃṃane. Seed in ej ijo me jej itok im katake. Ruo wāween ko jej kōṃṃani, ak jilu wāween ko eklejia in ej tōmak kaki. Nōṃba 1, an armej, men eo kein karuo, wānōk, im men eo kein kajilu, kōjeraaṃṃan. Jilu ine ko eklejia in ej jañin jeṃḷọk aṃ tōmak kaki bwe armej ren itok im jeḷā Jisōs im mour kwōjarjar, im men eo kein kajilu, jeraaṃṃan. Aolep ren ba jeraaṃṃan. Ke eklejia in ej jutak ijin, elōñ ro ṃōttad jān Maui raar tōmak kōn Arkansas. Ña ij keememej elōñ iiō remootḷọk ke ej itok armej rein ṃōttad jān Maui im itok im lotok ijin, raar jino aer plant seed kōn kajjojo family ko rej pād ilo Springdale. Im kwōjeḷā ta, kwōn ba ta? Ña eo juon iaer, iar erom juon seed ñan eklejia in. Amen. Ña iar jab jeḷā. Ña iar jab jeḷā ke inaaj erom juon ri tōl rainin. Ña iar barāinwōt kwe. Kōṃṃakadede, ke jimaat, ak ke ij roñ kūr eo an Anij jān ta in me rein ṃōttad raar plant seed kōn rein nukwier, rein ṃōttaer, rainin ña ij jutak ijin im ba, wow. Ej kōn ta in Anij ej kōṃṃane. Im bold jikin ko jej tōmak Anij kaki. Jej tōmak kōn Utah. Jej tōmak kōn Sacramento. Amen. Ewi wāween bwe jen maroñ in pād ijekein, ej bōk wōt kōjro, bwe kōjro en plant seed. Elōñ ro nukum rej jañin jeḷā kōn lọmọọr, juon in wāween bwe kwōn plant seed kōn ḷeo ippaṃ bwe ej jañin jeḷā kōn Jisōs. Juon in wāween bwe kwōn plant seed kōn lio ippaṃ bwe en itok ñan lọmọọr. Kwōjeḷā men in ej juon men eo ekajoor. Kōm ar jab jeḷā, ak ña ij lo rainin ilo an armej itok ñan lọmọọr. Amen. Im ña ij riiti tok ñan kōjeañ juon eoon jān naan kein an Anij ilo bok in Ṃaak, 4 jebta 26 eoon. Ilo ad kōpooj būruod ñan katōk ine in. Ine eo kōjro jab ṃuriki, ak ine eo kōjro tōmak Anij kake. 26 eoon, kwōnaaj lale Baibōḷ eo aṃ. Ej wōnṃaanḷọk wōt im ba ijin, innām Jisōs ear wōnṃaanḷọk wōt im ba, aelōñ in lañ, ak aelōñ in Anij, ej āinwōt juon armej eo ej jeer ine ilo jikin kallib. Amen. Ej āinwōt juon ine ilo jikin kallib eo an. Armej rej itok ñan lọmọọr kōnke kōjro ej bōk ijo kuṇaad ñan katōk ine. Amen. Im rainin jej itok bwe jen katōk ine in. Elōñ ro nukum rej jañin jeḷā kōn lọmọọr, juon in iien. Elōñ ro kwōj kōṇaan bwe ren diwōjḷọk jān jikuuḷ, ajri ro nejiṃ, jibūṃ, juon in iien ilo aṃ katōk ine in im ba ña tōmak kōn ajri rein nejū im jibū bwe renaaj diwōjḷọk jān college ilo aō plant e seed in ak katōk ine in. Kwō aikuj juon aṃ envelope, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Im ajri rein ṃōttad renaaj letok letak envelope ilo rainin. Ejjab juon ṃōttan 10 eo in, ak ine eo jej tōmak Anij kake. Im eñin men in wāween eo jej kōṃṃane ilo ad itok im katōk ine. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Kwōj pād ilo online, ededeḷọk aer kwaḷọk wāween leḷọk ilo online, text to give, Pushpay, 808-201-1122. Ak epād ilo screen in, wāween leḷọk. Text e nōṃba ṇe 77977. Hallelujah. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Kwō aikuj juon aṃ envelope. Praise God. Ekwe ij kajjitōk ippān minister in ṃōtta bwe en itok im jar kōn seed kein jej tōmak Anij kaki. Hallelujah. Jen jar. Jisōs, koṃṃool kōn ta in kōm pojak in kōṃṃane Irooj Jisōs ilo am itok in katōk ine kein bwe Anij kwōnaaj katōki kōn leen ko reṃṃan ilo am tōmak kōn family ko am, ro nukum, ro ṃōttam im rej jañin jeḷā eok. Kōṃṃan bwe Anij seed in kōmij pojak in katōke ilo raelepen rainin enaaj bōktok armej rein rej kōmij tōmak kake er. Im raelepen rainin kōmij lewōj kajjojo bōro kein, pā kein rej pojak in ekkat ilo raelepen rainin bwe Anij kwō pojak bwe kwōn kwaḷọk aṃ aibooj. Kōjeraaṃṃan ine kein, men in leḷọk kein ilo etan Jisōs. Amen. Ñe relōñḷọk ñan tōl ko ak jipañ itok jān ia. Aō jipañ itok jān Irooj eo ear kōṃṃan ṃaḷañ im lañ. O ñe ij reilōñḷọk ñan tōl ko, aō jipañ itok jān ia? Aō jipañ itok jān Irooj eo ear kōṃṃan ṃaḷañ. O aenōṃṃan ej itok jān kwe, aenōṃṃan ej itok jān kwe. Ilo pein Anij ewōr kakkije. Aenōṃṃan ej itok jān kwe, aenōṃṃan ej itok jān kwe. Ilo pein Anij ewōr jokone, jokone. Hallelujah. Kalbubuuk eō, kobrak būruō, kapooḷ eō kōn aṃ aenōṃṃan. Kalbubuuk eō, kobrak būruō, kapooḷ eō kōn aṃ aenōṃṃan. Hallelujah. Ilo ad kōpooj būruod ñan leḷọk juon ṃōttan joñoul, kab men in joortak ko jet. Ewōr jete ri jeraaṃṃan lowaan ṃwiin epojak in leḷọk? Ij ba ewōr jete ri jeraaṃṃan lowaan ṃwiin epojak in leḷọk? Kwaar bōktok Baibōḷ eo aṃ, ikōṇaan bwe kwōn ālōkḷọk ippa ñan Jabōn Kōnnaan 3 jebta. Ña ij riiti 5 eoon laḷwaj ñan 10. Ej jet eoon ko emakijkij ad kakememej doon ilo area eo an jeraaṃṃan. 5 eoon laḷwaj ej wōnṃaanḷọk im ba ijin, ej ba, kwōn lōke Irooj kōn aolepen būruōṃ. Kwōn jab kōjatdikdik eok kōn men ko kwōj ḷōmṇak bwe kwōjeḷā. Kwōn keememej Irooj ilo men otemjej kwōj kōṃṃani, im enaaj kwaḷọk ñan eok iaḷ eo ejiṃwe. Ewōr jete ekōṇaan bwe Anij en kwaḷọk ñan e iaḷ eo ejiṃwe? En ba amen. 7 eoon, kwōn jab ḷōmṇak bwe kwōmālōtlōt ak kwōn kautiej. Aolep ren ba kautiej. Im jab kōṃṃan men ko renana. Eḷaññe kwōnaaj eọroñ, naan kein renaaj āinwōt juon uno eo ej kamo kinej ko kinjam im kadikḷọk aṃ metak. 9, kwōn kautiej Irooj ilo aṃ leḷọk ñan e joṃōkaj in leen jikin kallib ko aṃ. 10 im āliktata, eḷaññe kwōnaaj kōṃṃan āindein, innām iṃōn wheat ko aṃ renaaj obrak. Aolep ren ba obrak. Im nien wain ko aṃ renaaj obrak im lutōkḷọk. Amen. Ña tōmak eñin men eo jej aikuj in meḷeḷe kake in. Bwe juon ṃōttan joñoul ej secret eo an Anij bwe kōjro en jeraaṃṃan. Bajjek ej ba ilo 5 eoon, kwōn lōke Irooj kōn aolepen būruōṃ im kwōn jab kōjatdikdik eok kōn men ko kwōj ḷōmṇak. Juon ej lōke Anij, im men eo kein karuo ej kautiej Anij. Kautiej Anij ilo joṃōkaj in jeraaṃṃan eo aṃ. Ilo iien ko ṃokta, eñin ej joṃōkaj eo jej itok kake, ej jān jikin kallib ko ad. Rainin jikin kallib eo arro, ej jikin jerbal eo an arro. Amen. Im ruwatimjuon eoon ej ba kwōn kautiej Irooj ilo aṃ leḷọk ñan e joṃōkaj in jikin kallib ko aṃ. Eḷaññe kwōnaaj kōṃṃan āindein, innām iṃōn wheat ko aṃ renaaj obrak im lutōkḷọk. Kwōj kōnono kōn jeraaṃṃan, eñin ej jeraaṃṃan. Ilo ad itok im leḷọk ijo an Anij jān joṃōkaj in jeraaṃṃan eo ad. Kwōjeḷā ñe kwaar itok jān juon eklejia im ewōr aṃ rūkaki, kwaar pojak bwe kwōn juon ṃōttan 10 ñan e, jab kōṃṃane ijin. Ebajjeet? Kōnke ewōr juon eklejia eo kwōj kōṃṃane juon ṃōttan 10 eo aṃ. Ak ñe ejjeḷọk juon jikin eṇ kwōj jar ie, ekwe wōnṃaanḷọk wōt im leḷọk ijo an Anij jān jeraaṃṃan eo aṃ. Ebajjeet? Ej ba eḷaññe kwōnaaj kōṃṃan āindein, innām iṃōn wheat ko aṃ renaaj obrak im lutōkḷọk. Obrak im lutōkḷọk. Kwōj kōnono kōn jeraaṃṃan. Jej lo an lōñḷọk opiij rej bōk jikier ilo jukjuk in pād in. Epeḷḷọk kōjām ñan jipañ kōjwōj ilo jukjuk in pād in. Kwōjeḷā ebajjeet? Kōnke elōñ likao im jiroñ in Ṃajeḷ rej pokake im kautiej Anij. Wow, ejjeḷọk ej ba amen. Rainin jej itok bwe jen leḷọk ijo an Anij jān jeraaṃṃan ko ad. Kwaar aikuj juon aṃ envelope, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Im jej itok bwe jen bōk juon ṃōttan 10. Kwōj pād ilo online, eñin wāween leḷọk ilo online. Rej ilo screen ṇe aṃ. Ak ñe kwōmeḷọkḷọk, text to give. 808-201-1122. Hallelujah. Elōñ ke jej likjab jāne, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Juon ṃōttan 10, im men in joortak ko jet. Jen jar. Irooj, koṃṃool kōn jeraaṃṃan kein. Kwōj kōjeraaṃṃan kōm. Kwōj jiroñ kōm ilo naan ko aṃ. Eñin men eo kwōj ba ñan kōm bwe kōmin lōke eok ilo jeraaṃṃan ko aṃ im kautiej eok ilo jeraaṃṃan ko aṃ. Ña ij lewōj aolep pā kein repojak bwe ren leḷọk ilo rainin. Kōjeraaṃṃan baaṃle kein, ro remaroñ im ro rejjab maroñ. Ilo etan Jisōs, koṃṃool wōt. Amen. Your voice calms the ocean, by the sound raging seas. Your word stills the trembling, by the power there is peace. All people near and far sing out praise from our hearts of how great you are. And there is none like you. There is none like you. Hallelujah. Eḷap bwijin kabbokbok ñan King Kids. Praise God. Ijin kōrā eo aolep ṃaṃa im baba ñe ewōr nejiṃ ajri. Ekwe, kōṃṃan bwe ren itok. Eṃṃan ajri rein rej kautiej Anij. Amen. Rainin jej bwilōñ kōn generation in. Ta kein rej kōṃṃani. Hallelujah. Jutak ijo kwōj pād ie. Eṃṃan kwōn pād ippa, O Jisōs, O, im ainik eṃōj ro aotemjej. Ij aikuj eok, ij raan im boñ ij aikuj kwōj pād ippa indeeo. Ij leke kwe. Eṃṃan kwōn pād ippa im dāpij eō jān men in kapook im jeḷā. Ippān doon ij aikuj eok. Ij aikuj eok, ij aikuj. Raan im boñ ij aikuj kwōn pād ippa indeeo. Ij leke kwe. Jisōs, koṃṃool kōn iien in. Kōm pojak in roñjake naan eo aṃ. Naan eo ekajoor. Naan eo ej bōktok ñan kōm rōḷọk, kemour, anjọ. Im ña ij jar bwe Irooj Jisōs kwōn kōpeḷḷọk būruōm ñan roñjake ta eo kwōj jiroñ kōm. Kapit eō im kapit armej rein. Kōṃṃan bwe aolep naan ko renaaj itok bwe kōmin roñjake ren itok jān kwe Jisōs. Ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Glorify your name. Come on. Kōḷapḷọk ainikien keyboard. Glorify your name. Glorify your name in all the earth. Glorify your name. Glorify. Glorify your name in all the earth. Bar juon ippān doon, we glorify. Glorify your name. Kotak peiṃ ijo kwōj pād ie im leḷọk ñan Jisōs. Hallelujah. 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 Jisōs koṃṃool. Kōṃṃan kōnono ñan ijo kwōj pād ie. Joḷọk jidik iien im kwaḷọk aṃ kautiej Jetōb Kwōjarjar. O rala mama mama. Ila la la la. Jisōs koṃṃool. Jisōs koṃṃool. Hallelujah. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Leḷọk Baibōḷ eo aṃ ñan Rom 5 jebta. Kōjeañ ej riiti juon eoon laḷwaj. Ilo ad jutak im continue jutak ijoko jej pād ie, kautiej naan kein an Anij ilo raelepen rainin. Rom 5. Juon eoon laḷwaj ñan 5 eoon. Ewōr jete eṃōj an lo en ba amen. Juon eoon laḷwaj ñan 5 eoon. Ñe eṃōj aṃ lo, jenaaj kōnono ippān doon, jen kōnono kiiō. Kiiō eṃōj an Anij kowānōk kōj kōn tōmak, ewōr ad aenōṃṃan ippān Anij kōn ad Irooj Jisōs Kraist, eo ear tōltok kōj kōn ad tōmak ñan jouj in an Anij eo jej mour kake. Innām jen ṃōṇōṇō kōn ad kōjatdikdik bwe jenaaj pād ippān ilo aiboojoj eo an. Im jej barāinwōt ṃōṇōṇō kōn eñtaan ko ad bwe jejeḷā kōn eñtaan in ej kwaḷọk kijenmej. Kijenmej ej kwaḷọk ṃwil eṃṃan iṃaan mejān Anij. Innām ṃwil eṃṃan ej kwaḷọk kōjatdikdik. Kōjatdikdik in ejjab kabūroṃōj kōj bwe Anij ear wūjleptok an iọkwe ñan būruod kōn Jetōb Kwōjarjar eo ej an Anij men in letok ñan kōj. Koṃ maroñ jijet ippān doon. Koṃṃool music. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan worship team. Hallelujah. Im aolep ro rej serve ilo rainin, jen naṃōj tok ñan lowaan ṃwiin. Jen leḷọk bwijin kabbokbok im kile er ilo aer bōk kuṇaer. Amen. Rainin ña ij kōnono kōn naan in kōjatdikdik. Im ilo aō ijjino katak in ilo rainin, imaroñ ke kajjitōk ak door kajjitōk in ilo būruod? Būruod wōj rainin. Wōn eo jej door ad kōjatdikdik ioon? Maroñ in itok ñan kajjojo lowaan ṃwiin im barāinwōt ro rej tune in im kobatok ilo service in ilo rainin, wōn eo jej door ad kōjatdikdik ioon? Rainin tebōḷ ej itok āinwōt juon ri-kọọt im kọọte kōjatdikdik in ilo mour kein ad. Ak Jisōs ej unin kōjatdikdik eo ñan kōjro rainin. Maroñ ke roñ amen? Ej unin kōjatdikdik eo ñan kōjro rainin. Amen. Kōjatdikdik ej key eo eaorōk ilo ad likūt kōjatdikdik ilo mour ko ad. Kōjatdikdik ejjab pād wōt ilo kōj make, kōnke eṃōj ad jeḷā bwe kōj ri-likjab. Ak kōjatdikdik eo ej ilo Jisōs wōt, kōnke ededeḷọk an kōḷḷāik wōṇāān kōjatdikdik in. Jen lale ṃōk ta in naan kein an Anij rej ba ñan kōj ilo rainin. Rom 15 im 13. Paul ej kōnono ijin. Anij eo ej unin kōjatdikdik. Wōn eo ej unin kōjatdikdik? Anij. Ej unin kōjatdikdik eo ñan kōjro rainin. Eñin unin ad jab kōṇaan kōṃṃani ta ko jemaroñ in kōṃṃani. Eñin unin ad kalikḷọk. Eñin unin ad bōjrak Im jab continue kōṃṃane ta eo Anij ej kōṇaan bwe jen kōṃṃane kōnke ejako kajjitōkdikdik in. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Im Paul ej kōnono ijin, Anij eo ej unin kajjitōkdikdik. Ñan wōn? Kwe im ña. Ej arro unin kajjitōkdikdik. Reiwōj ñan armej ṇe iturūṃ im ba ñan e, Anij ej unin kajjitōkdikdik eo ñan kōjro rainin. Ña ij jab kea eo joñan giant eo kwōj face rainin. Ña ij jab kea eo joñan problem eo kwōj face rainin. Ak ñe kwōnaaj door aṃ kajjitōkdikdik ioon Anij, innām aolep men rej impossible. Aolep men rej bōk jikier kōnke Anij ej unin kajjitōkdikdik eo ñan kwe im ña. Amen. Im Paul ej kōnono ijin, Anij ej unin kajjitōkdikdik, en kobrak koṃ kōn lañlōñ. Kōn ta? Come on, jipañ eō, kōn ta? Kōn lañlōñ. Ro ewōr kajjitōkdikdik ippāer, ro obrak kōn lañlōñ. Ro ewōr kajjitōkdikdik ippāer, ro obrak kōn lañlōñ im aenōṃṃan. Hallelujah. En kobrak koṃ kōn lañlōñ im aenōṃṃan otemjej kōn ami tōmak ilo e, bwe ami kajjitōkdikdik en eddekḷọk wōt kōn kajoor eo an Jetōb Kwōjarjar. Ña ikōṇaan bwe kōjro en kalimjek naan kein jilu Paul ej kōnono kaki ijin. Nōṃba 1, en kobrak koṃ kōn lañlōñ. En kobrak koṃ, nōṃba 1, kōn lañlōñ, nōṃba 2, aenōṃṃan, im nōṃba 3, ettōmak. Etke Paul ej mention e naan kein jilu ijin? Kōnke naan kein jilu rej itok iuṃwin le ko leen Jetōb Kwōjarjar. Ewi? Lañlōñ. Ewi? Tōmak. Ewi? Aenōṃṃan. Ro rej obrak kōn kajjitōkdikdik in, ewōr le ko leen Jetōb ilo mour ko aer. Hallelujah. Ke jaar ettoḷọk jān Anij, ear ejjeḷọk kajjitōkdikdik ilo kōj. Ke jaar ettoḷọk jān Anij, kajjitōkdikdik in ear mej. Amen. Ña iar kwaḷọk elōñ wiik remootḷọk kōn naan in, jān ejjeḷọk kajjitōkdikdik ñan elōñ kajjitōkdikdik. Amen. Kaḷapḷọk ṃōk ainikiō bwe in jab laṃōj ñan mic in. Hallelujah. Jān ejjeḷọk kajjitōkdikdik ñan elōñ kajjitōkdikdik. Ña ij keememej elōñ iiō remootḷọk, ilo city eo ña ij pād ie, hometown eo ña ij pād ie, eñin men eo armej raar kalimjek eō. Raar kalimjek eō āinwōt juon eo ejjeḷọk kajjitōkdikdik ippān. Im eñin naan eo epopular aer ba, eḷe ḷeo ejjeḷọk kajjitōkdikdik kake ṇe. Ḷeo ejjeḷọk tokjān ṇe. Ejjeḷọk ad kajjitōkdikdik kake ke enaaj kōṃṃan men ko reṃṃan ilo city in ak town in kōjro ej pād ie. Ak kwōjeḷā ta? Ña ij kaṃṃoolol Anij bwe jān ejjeḷọk kajjitōkdikdik, rainin ña ij jutak ijin elōñ kajjitōkdikdik. Ebajjeet? Kōnke Anij ej center e mour eo aō bwe in maroñ lo kajjitōkdikdik in. Amen. Bōlen elōñ ḷọk an ṃwiin, armej ro nukuṃ raar ba ñan eok im ejjeḷọk tokjāṃ. Elōñ ḷọk an ṃwiin armej ro raar ba ñan eok ejjeḷọk kajjitōkdikdik kake eok. Ña imaroñ ke ba ñan eok rainin, itok ñan Jisōs im kwōnaaj lo kajjitōkdikdik. Im ta eo enaaj bōk jikin? Armej renaaj bwilōñ āinwōt aer bwilōñ kake rainin. Ña ij bwebwenato ippān likao ro raar itok ilo mej eo im rej bwilōñ, wow, kōmij jab tōmak ke kwōmaroñ in juon rikaki rainin. Jān ejjeḷọk kajjitōkdikdik ñan elōñ kajjitōkdikdik. Jān jaje kajjien ñan jeḷā kajjien. Jān jakkūk ñan ḷakkūk. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Hallelujah. Ke jaar ettoḷọk jān Anij, ear ejjeḷọk kajjitōkdikdik in ilo kōj. Ak ālikin an Jisōs mej ioon debwāāl, jej mour kōn kajjitōkdikdik in. Woo! Jej mour kōn kajjitōkdikdik in. Ejjab men in wōt. Ak Jeremaia ej barāinwōt kōnono kake ilo Jeremaia 29 im 11 eoon ej ba, ña wōt ijeḷā karōk ko aō kōn koṃ bwe in kōjeraaṃṃan koṃ im jab kōjerataik koṃ, bwe in kajejjet men ko koṃij kajjitōk kaki kōn ilju eo ami. Amen. Ta kajjitōk eo aṃ? Jeraaṃṃan ke ak jerata? Ejjab kōṇaan eo an Anij in bwe kōjro en jerata. Ejjab kōṇaan eo an Anij in bwe kōjro en jeraṃōl. Kabōjrak arro door kōḷmānḷọkjeṇ in ippād im ba kōj jen bok im ṇa, kōj ri jerata. Come on. Joḷọk jān kōḷmānḷọkjeṇ eo aṃ. Kwōj pād ilo land of opportunity. Kwōj pād ilo juon jikin eo kobrak kōn jeraaṃṃan. Kallimjek ṃōk wa eo aṃ rainin, kwōj bumbak ilowaan iaḷ kaṇe. Kallimjek ṃōk ṃweo kwōj jokwe ie, kwōj AC jān raan ñan raan. Aelōñ ko kwōj deḷeḷ. Woo! Bar kōjdeḷeḷ, bar deḷeḷ. Etal im no dipen men, kōṃṃan kijem bwil. Ewōr jete keememej bwebwenato kein? Kwaar kōṃṃane wāween in, come on. Hallelujah. Jān ejjeḷọk kajjitōkdikdik ñan elōñ kajjitōkdikdik. Ña imaroñ ke encourage aolep likao im jiroñ ro raar kobatok ilo iien in. Kwōmaroñ in ba ejjeḷọk, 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 ejjeḷọk. Ña imaroñ ke ba ñan eok, elōñ ñe kwōnaaj itok ñan Jisōs. Amen. Pukot ṃoktata aelōñ in kingdom eo an Anij, im enaaj kwaḷọk men ko otemjej. Ñan wōn? Ejjab ba ñan bao kaṇ. Ejjab ba ñan wōj kaṇ. Ej ba ñan kwe. Men in kōṃanṃan eo an Anij eṃṃantata. Wōn? Kwe. Kwōn ba ña. Woo! Kwe. Im ta eo ij aikuj in kōṃṃane rikaki? Door aṃ kajjitōkdikdik ioon Jisōs. Amen. Ña ij jab kea eo joñan giant eo kwōj face-i. Bōlen ilo relationship eo aṃ, bōlen ilo finance eo aṃ, bōlen ilo bill ko aṃ, ak ñe kwōnaaj door aṃ kajjitōkdikdik ioon Jisōs, aolep men rej impossible. Reiwōj ñan armej ṇe iturūṃ im ba aolep men rej impossible. Ebajjeet, kwōjeḷā ia eo kwōj door aṃ kajjitōkdikdik ie. Hallelujah. Jān ejjeḷọk kajjitōkdikdik ñan elōñ kajjitōkdikdik. Kwōjeḷā ña ij jañ kōn men in. Kōnke ear ejjeḷọk bōnbōn. Rainin imaroñ in jutak kōn maroñ eo an Jisōs. Im kwaḷọk ñan eok im ba ejja kajjitōkdikdik in wōt kwōj pukote, kwōn itok ñan Jisōs. Bōlen eto an kōrā eo ippaṃ im ḷeo ippaṃ jañ raan im boñ im ba ewi wāween bwe ḷe ippa en kōṃṃan oktak, door aṃ kajjitōkdikdik ioon Jisōs. Woo! Aiseia 43 im 1 eoon ej ba ak ro rej lōke Irooj bwe renaaj jipañ er, renaaj bōk kajoor ekāāl. Renaaj kālōñḷọk kōn peier āinwōt eagle. Renaaj ettōr im jab ṃōk. Renaaj etetal im jab ṃōjṇọ. Kwōjeḷā ilo iien eo kwōj door kajjitōkdikdik in ilo mour eo aṃ, kwōj bōk kajoor ekāāl ilo mour eo aṃ. Refresh, fresh power. Kajoor kāāl. Ewōr jet ej aikuji kajoor in. Bok in Gospel kein rej kwaḷọk bwe jen jutak pen im juṃae etao ko an devil. Amen. Eñin men eo enaaj waḷọk ñe jenaaj door ad kajjitōkdikdik ioon Jisōs. Bōk kajoor ekāāl ilo mour eo aṃ, ebajjeet, ej ba ijin, kwōnaaj kālōñḷọk āinwōt juon eagle, kwōnaaj ettōr im jab ṃōk. Amen. Kwōban eñjaki ta ko kwōj eñjaki. Ebajjeet, kōnke kobrak kōn kajoor. Aolep ren ba kajoor. Bar juon, kajoor. Ñe jenaaj door ad kajjitōkdikdik, kajoor in ej pād ilo kōj. Amen. Hallelujah. Hibru 11 im 1 eoon ej wōnṃaanḷọk im ba iien in bwe jej lōke, jej lukkuun likūt ad kajjitōkdikdik Eñin tōmak, joḷọk bōd, eñin tōmak jej lukkuun likūt men ko jej kōjatdikdik kōj kaki im dim būruod kōn men ko jej jab maroñ in loi. Amen. Jej lukkuun lōke men ko jej kōjatdikdik kōj kaki im dim būruod. Kōjatdikdik ej juon men eo kwōj jab loe. Ej juon men eo ej pād ilo būruōṃ im kwōj kōṇaan bwe en bōk jikin ilo mour eo aṃ. Amen. Ñe jenaaj lale armej ro, ñe armej ro reobrak, joḷọk bōd, ñe armej ro reobrak kōn jar, innām jeban etal jān kōjatdikdik in. Rom 12 im 12 eoon ej wōnṃaanḷọk im ba ijin, im Paul ej ba ijin, ami kōjatdikdik en men in kaṃōṇōṇō koṃ im koṃwin meanwōd ilo inepata ko ami im koṃwin jar. Aolep ren ba jar. Ro reobrak kōn kōjatdikdik reyokwe jar. Amen. Ñe armej ro reobrak kōn jar, innām jeban etal jān kōjatdikdik in. Ña ij lale live prayer meeting kein ilo ṃōn jar eo ad ilo Maui. Rainin ṃōn jar in ad ej 24/7 live prayer meeting. Ña make ij eñjake juon environment eo eoktak ilo jikin jar in. Ebajeet? Aolep ren ba jar. Eñin ej kii eo ñan kōjro. Ejjab men in wōt, Jisōs ear ba naan in, koṃwin jar bwe koṃwin jab deḷọñ ilo ta? Kab eo ñan ro rej jab jar. Amen. Ebajeet ilo bok in 2 Chronicle 7 jebta, ej wōnṃaanḷọk im ba ijin, eḷaññe renaaj jar ñan eō im ukeḷọk im oktak jān nana ko raar kōṃṃani, innām inaaj eọroñ er jān ijo ilañ im jeorḷọk jerọwiwi ko aer im inaaj bar kōṃṃan bwe āne eo āneer en wāmourur. Amen. Ta kii eo kōjro ej lo ijin? Ruo men ko ña ij lo ijin. Nōṃba 1, ej jar im ukeḷọk im Anij enaaj kōrọọltok jeraaṃṃan ñan kōjro. Amen. Inaaj eọroñ er jān ijo ilañ im jeorḷọk jerọwiwi ko aer. Jej lo ijin bwe kii eo in enaaj dāpij kōj, dāpij kōjatdikdik in ilo mour ko ad. Paul ej barāinwōt kwaḷọk ilo bok in Rom 8:24. Ej ba ijin, kōn ad kōjatdikdik jaar bōk lọmọọr. Eñin ej kii eo bwe en mour kōjatdikdik eo ilo kōj. Ewi? Ej ukeḷọk im bōk lọmọọr. Amen. Amen. Ukeḷọk nōṃba 1, im bōk Kraist bwe en aṃ ri lọmọọr. Hallelujah. Continue ilo eoon kein, ak eḷaññe jej lo men ko, jej lo men eo jej kōjatdikdik kōj kaki, innām ejjab kōjatdikdik. Bwe wōn eo ej kōjatdikdik kōn juon men eo ej loe? 25 eoon ej ba, eḷaññe jej kōjatdikdik kōn juon men eo jej jab loe, jej kijenmej im kōttar. Amen. Ro ewōr kōjatdikdik ippāer, ewōr kijenmej ippāer. Emaroñ ke bar ba, ro ewōr kōjatdikdik ippāer, ewōr kijenmej ippāer. Amen. Hallelujah. Naan in kanaan in ear waḷọk 100 iiō ko remootḷọk bwe en kaalikkar kōjatdikdik in. Im men eo āliktata, ta eo Jisōs ej ba ñan kōj rainin? Door kōjatdikdik eo aṃ ippān Jisōs. Door kōjatdikdik eo aṃ ippān Anij. Im aolep men ko eto aṃ cry out kaki, renaaj bōk jikier. Ebajeet? Kwōjeḷā wōn eo kwōj door aṃ kōjatdikdik ioon. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Wōn eo jej door ad kōjatdikdik ioon? Jisōs. Amen. Ṃokta jān an kar Jisōs itok, meñe Jisōs ear kakūrṃool aolep naan kein, ñe jenaaj likūt ad kōjatdikdik ilo e, innām jemaroñ in bōk kalliṃur kein. E wōt emaroñ in kakūrṃool ilo mour ko ad. Amen. Hallelujah. Ta eo Jisōs ej ba ñan kōj? Door aṃ kajjitōkdikdik ioon Jisōs. Amen. Jutak ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Ñe ear wōr juon naan eo kwōn kar roñjake ilo rainin, eñin ej kajjitōkdikdik. Im ña ikōṇaan bwe kwōn door naan in ilo būruōṃ. Wōn eo kwōj door aṃ kajjitōkdikdik ioon? Aet, eṃṃan jeraaṃṃan ko ad. Eṃṃan mālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ ko ad. Ak eḷapḷọk jān mālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ im jeraaṃṃan ko ad, jen door Anij ilo kajjitōkdikdik ilo mour ko ad. Hallelujah. Ilo ad itok ñan jeṃḷọkin iien in, jen kautiej Anij. Jeḷā rainin ewōr aje. Jenaaj kōṃṃane aje in ilo rainin. Praise God. Hallelujah. Enañin nuuj eo eṃṃan. Aet eṃṃan. Kwaḷọk nuuj in. Come on, Jesus. Anij ej Irooj. Aet ej Irooj. Anij ej Irooj. Come on. Anij ej Irooj. Anij ej Irooj. Bar juon jen lōñ ñan ṃaan, Anij ej Irooj. O, Anij ej Irooj. Hallelujah. Anij ej Irooj. Jisōs ej Irooj. Jetōb ej Irooj. Bar juon ippān doon, Jetōb ej Irooj. Come on, kobrak lowaan ṃwiin kōn nōbar. Woo! Jetōb ej Irooj. Jetōb ej Irooj. Koṃṃool Jisōs. Anij ej Irooj. Anij ej Irooj. Anij ej Irooj. O, Anij ej Irooj. Hallelujah. Ilo ad itok ñan jeṃḷọkin iien in, ña ij jab kōṇaan ṃōkaj kōn iien in. Ikōṇaan kōpeḷḷọk opportunity in ñan jabdewōt. Kwaar kobatok ilo rainin im kwō jañin jeḷā Jisōs. Ejako kōjatdikdik in ilo mour eo aṃ. Ejako Jisōs ilo mour eo aṃ. Ilo ad itok ñan jeṃḷọkin iien in, kwaar kobatok im kwō jañin jeḷā Jisōs. Baibōḷ make ej kwaḷọk bwe etiljek im wānōk eo ej kwaḷọk Jisōs ilo lọñiin im tōmak ilo būruon. Ej ba rainin lọmọọr ej bōk jikin. Revelation 3:20, ij jutak ilikin aṃ aor im ij kōḷḷaḷḷaḷ. Jān raan eo kwaar itok ñan laḷ in, Jisōs ej kōḷḷaḷḷaḷ ilo būruōṃ im ba, son, daughter, enough is enough. itok ñan ña. Kwaar itok ilo rainin kwōj jañin jeḷā Jisōs. Ña ikōṇaan bwe kwōn bōk aṃ peran. Ña iban ba kwōn kajutak peiṃ ijo kwōj pād ie. Ak kwōn bōk aṃ peran im itok im meet eō ijin ṃaan. Im ij kalliṃur bwe inaaj lead eok ilo juon jar in itok ñan Jisōs. Ñe kwe in, ilowaan worship team wōnṃaanḷọk wōt. Come on, wōnṃaantak. Itok jān ijo kwōj pād ie. Itok jān ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Ewōr ke juon, wōnṃaantak. Jān side eo, itok. Ewōr ke jān side eo, ewōr ke jān side eo. Wōnṃaantak. Oh, Lord. Wōnṃaantak, ña ij kōttar eok, ña ij jab kōṇaan ṃōkaj kōn iien in. Itok ñan Jisōs. Itok ñan Jisōs. Hallelujah. Tololo, tololo. Ewōr ke juon, wōnṃaantak. Bōk aṃ peran im wōnṃaantak. Jab ignore call in, jab ignore kūr in. Itok jān ijo kwōj pād ie. Jisōs ej pojak in bōkḷọk aolepen jerọwiwi ko aṃ. Ñe kwe in, wōnṃaantak. Come on. Oh. Aet Irooj. Koṃṃool. Ewōr ke juon? Ewōr ke juon? Itok jān ijo kwōj pād ie, ña ij kōttar eok. Ewōr ke juon eṃṃaan, ewōr ke juon kōrā, ewōr ke young adult, ewōr ke youth? Wōnṃaantak. Libūruō ilo mour. Ewōr juon al kōn debwāāl eo ke iar jerọwiwi, jerọwiwi. Iọkwe eo ear kotak eō. Bōtōktōk ear tọọrḷọk, tọọrḷọk bwe in erreo. Tọọrḷọk, tọọrḷọk. Bōtōktōk ear tọọrḷọk, tọọrḷọk bwe in erreo. Hallelujah. Āliktata, ñe kwe in, ña ij kajjitōk bwe kwōn wōnṃaantak. Kwōjeḷā ña ij jab akweḷap kōn ke kwōn ṃōttan king. Ña ij akweḷap ñan eok bwe kwōn jolōte aelōñ in kingdom eo an Anij. Ñe kwe in, itok jān ijo kwōj pād ie. Jej lo an elōñ etal jān mour in. Jej lo an mej bōk jikin ilo kajjojo wiik. Ña ij jab bwe in kaamijak eok. Ak ña ij kōpooje eok. Ebajjeet? Kōnke ñe enaaj jejjet iien, innām ejjeḷọk iien. Rainin ej raan in lọmọọr. Ilju emaroñ in ejjeḷọk iien. Hallelujah. Ñe kwe in, āliktata, bōlen kwaar ri-Kristian im ālikin jidik iien kwōj bar oktakḷọk jāne. Imaroñ ke ba ñan eok, ej wōr wōt an Anij plan ñan kwe. Anij ej Anire ro rej jeorḷọk bōd. Ñe kwe in, come on, itok. Kwōj pād ilo online, likūt ilo text eo aṃ im ba ña in juon rikaki. Ña ikōṇaan itok ñan Jisōs im kōṃṃan oktak ilo mour in aō. Āinwōt aō ba, ña ij jab ba men in bwe kwōn itok im erom member in King Chapel. Eñin men eo ña ikōṇaan bwe kwōn kōṃṃane, bwe kwōn kōpooje eok, bwe ñe enaaj jejjet iien, innām ejjeḷọk iien. Kwōpojak. Hallelujah. Ewōr ke juon? Āliktata. Wōnṃaantak ñan ijin ṃaan. Wōnṃaantak, wōnṃaantak. Hallelujah. Bwe ikōṇaan bwe aolep ren alōk naan in jar kein. Jen lōñ ñan ṃaan. Ikōṇaan bwe kwōn alōk naan in jar kein. Irooj Jisōs, ña juon ri jerọwiwi. Joḷọk aō bōd kōn aolep likjab ko aō. Ña ij kwaḷọk eok ilo lọñiō im tōmak ilo būruō bwe kwaar jerkakpeje jān mej. Koṃṃool kōn aṃ iọkwe eō. Koṃṃool kōn aṃ lọmọọren eō. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Irooj, koṃṃool kōn armej rein raar jar kōn jar in. Ilo etan Jisōs, letok ñan er kajoor im peran ñan kōṃṃane ta eo Anij kwōj kōṇaan bwe ren kōṃṃane. Ilo etan Jisōs. Hallelujah. Ilo ad continue jutak wōt, kajjitōk ippān ajri eo, baaṃle eo bwe ren wōnṃaantak. Jej itok bwe jen kōṃṃane aje in. Kwōmaroñ in ba jej jab peptaij. Peptaij meḷeḷein immerse, ruṃḷọk iuṃwin dān. Kōjro jab kōṇaan bwe ajri in kōjro luuji. Ikōṇaan kōmeḷeḷe aolep family. Kōmij jab peptaij, kōmij aje ajri. Hallelujah. Kobatok baaṃle ko raar itok ippān ajri in. Kobatok likier. Ej juon men in jeraaṃṃan ilo an Anij kōjeraaṃṃan baaṃle kōn ajri. Amen. Luk 18 im 16 eoon ej ba, ak Jisōs ear kūrḷọk ajri ro ñan ippān im ba, koṃwin kōtḷọk an ajri ro itok ippa, itok ñan ippa. Jab kabōjrak er, kōnke aelōñ in Anij ej ñan ro āinwōt er. Amen. Rainin jej itok bwe jen aje ajri in. Etan ajri in Shiloh, Sunshine, Jerry, and Tom. Amen. Ej juon men in kōṃanṃan eo Anij ear kōjeraaṃṃan baaṃle in kake. Ña ikōṇaan bwe kwōn kajjeḷtok peiṃ ilo an jemān jibwe ajri in, Anij door pei ioon. Kajjeḷtok peiṃ. Irooj, koṃṃool kōn ajri in kwaar kōjeraaṃṃan jinen kab jemān, jibwin kab jiṃṃaan, im aolepen baaṃle kein ilo both side. Jān raan eo ear waḷọktok ñan rainin, ña ij kaṃṃoolol eok kōnke kwō jañin likjab. Ke ij aje wōj im kōjeraaṃṃane, Irooj, ilo aṃ kōjeraaṃṃan baaṃle in. Aolep defile ko ear pād lọjien jinen, ña ij jar bwe kwōn bōkḷọk jāne. Ilo etan Jisōs. Kōjeraaṃṃane ilo etan Jemān, Nejin kab Jetōb Kwōjarjar eo aṃ. Amen. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs, jeraaṃṃan ñan baaṃle in. Hallelujah. Jisōs, koṃṃool. Ij lelōñ wōj ainikien nebar etaṃ. Come on, jen lōñ ñan ṃaan ilo ad itok ñan jeṃḷọkin iien in. Tak peiṃ. Raan otemjej iton kobrak eō, Jisōs, bwe en āindein lọñiō ej kwaḷọk eō nebar etaṃ. Jen al im hallelujah. Jen al im hallelujah, O O ri nebar etaṃ. Bar juon ippān doon, come on. Aet Irooj, koṃṃool. Kōjeraaṃṃan kōm ilo jeṃḷọkin iien in. Ña ij jar bwe kwōn seal-i naan in kōm ar roñjake ilo rainin. Kōṃṃan bwe kōjatdikdik in en mour ilo mour ko am. Jab ñan liaakḷọk, ak kōmin mour kake. Kōjeraaṃṃan armej rein jān dik ñan rūtto. Rein raar itok jān ijoko rūttoḷọk. Ña ij jar kōn kōjeraaṃṃan in. Kōjeraaṃṃan kōm jiṃor, Irooj Jisōs, ilo raelepen rainin. Ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok. Koṃṃool, kotak peiṃ ijo kwōj pād ie. Jeraaṃṃan eo aṃ jān lañ en itok ioom im kōjeraaṃṃan kōm jān dik ñan rūtto. Ilo etan Jemān, Nejin kab Jetōb Kwōjarjar eo aṃ. Im aolep ren ba ippān doon, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Anij en kōjeraaṃṃan, jeraaṃṃan ilo rainin, jab meḷọkḷọk 6 awa jọteen in. Jouj im bar ioon doon.